Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na Peretiteni, e aha atu ra te parau ʻāpī i muri aʻe i te fārereiraʻa nō ʻoutou i te tōmite teitei, e tae noa atu i ʻō aʻe i te Peretiteni ra? Parau ʻāpī e tano e parau nā mua roa. Terā ia tere ʻāmuiraʻa ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, māuruuru e tātou e 193. Mea, nōʻu nei, mea faufaʻa terā tere ʻāmui, nō te mea ʻere piti ʻaroraʻa, e toru ʻaroraʻa, hōʻē noa ʻaroraʻa tā tātou. Nō te feiā i roʻohia e te ʻati, muri aʻe i te mau tāmatamataraʻa atoʻa mai o tātou. Hōʻē nūnaʻa tā tātou e tāmata nei te tauturu, hōʻē fenua tā tātou e amo nei, e hōʻē manaʻo atoʻa tā tātou e tāvini nei. Nō reira, terā te manaʻo mātāmua tā e hinaʻaro e parau. Te piti i roto i te fāriʻiraʻahia mai mātou e te tiʻa o te hau farāni, nā reira e te tiʻa o te hau māʻohi. I roto i te mau fārereiraʻa, ʻaita e hoa e roa, ʻaita e pāparauraʻa, maoti rā, te faʻaroʻo mai rātou i te mea tā tātou e parau atu. E tē vai ra hoʻi te parau i parauhia, e tē vai ra te mea i pāpaʻihia, e tei hōroʻahia atu i roto i tō rātou rima. Mā te tiʻaturi atoʻa tātou, tē vai ra hoʻi te ʻohiparaʻa te reira parau i tuʻuhia atu i roto i tō rātou rima. I mua i te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, ʻua ani atoʻa atu mātou i tā rātou ʻiteraʻa mai, e tautururaʻa mai tā tātou mau aniraʻa. Mau aniraʻa nei i te hau farāni, ʻia faʻatītīʻaifaro i te tahi ʻīrava ture ānei, e ʻaore rā i te tahi mau parau, nō niʻa iho i tā tātou mau faufaʻa e vai nei i roto i tō tātou moana. Te reira te mau mea riʻi i tuʻuhia atu i mua ia rātou, nā reira atoʻa i terā taiʻo mahana 2 nō Tiurai, ʻia faʻarirohia e ʻoa paʻi ei mahana faʻaearaʻa, ʻeiaha nō te faʻaea noa i te ʻohipa. ʻIa nehenehe rā, ʻia tuʻuhia te reira i roto i te manaʻo, te tiʻaturiraʻa o tō tātou nūnaʻa i haʻapiʻihia i tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻite rātou ē, e aha te auraʻa o terā mahana. Te mahana terā, tuʻuhia ai terā tāmatamataraʻa ʻātōmī mātāmua ra i ō tātou, tei ʻāpeʻehia mai e terā 192 haʻapaʻaʻinaraʻa pauraʻa ʻātōmī i niʻa i tō tātou fenua, e te mau ʻati tāna i faʻatupu i niʻa i te taʻata, i niʻa i te nūnaʻa, e i roto i tō tātou moana, e i niʻa i tō tātou fenua, i roto i te ahodeva tā tātou e faʻaruru nei i teie mahana. Hōroʻa mai te tahi pāhonoraʻa, i mai tō mai rātou. Mea, e te pāhonoraʻa tā rātou e noaʻa mai nei i te reira mea, te mea faufaʻa rā, ʻia ʻite rātou e tei hea paʻi tātou te tiʻaraʻa, e aha tō tātou manaʻo. Te reira te mea faufaʻa. Muri iho, pāhonoraʻa. ʻIa taʻa mai ra rātou e aha tō tātou manaʻo. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle.